Nkhani yomwe yakhalanso ikuyenda kwamba chakumama wako ndi zonena kuti aspika akale a nyumba ya malamulo a Henry Chimunthu Banda anachita ngozitu ndekuti usiku apitawu ayi kuvulalatu mpaka kumachita wapanga rifa kupita nawo kuchosa kumene anachita ngoziko kukasiya ndekuti kukamu Central Hospital. Ayi tifotokoze bwinobwino kuti zikuyenda bwanji nanga situation yawo ili motani, condition ili motani pakanali panopa. Henry Chimunthu Banda ambiri amene tikumudziwa tikumbukira zonena kuti ameneyo anali spika wa nyumba ya malamulo kuyambatu ndekuti mu 2009 kukafika mu chaka cha 2014. Anyways, akulu amenewa ndi zotitu anali pa ulendo, I think kamabwera kuno ku Lilongwe, kamapita kuti sanapange specify ma details yo, komano atafika mudedza menemo apezeka zone kuti dzulo madzulo basi galimoto yawo tikuombana ndi asiyenta ishi zosayenda pamene paja kupezeka zonena kuti iwo adza kuvulalanso pamenepo. Galimoto samayendetsa ndiwo, amayendetsa ndi driver wawo, nanga simmaziwa awa ndi makhumutcha awa, ndi makhumutcha anthu andalama amakhala ndi driver basi anthu adzina lawo. Kwapezeka zonena kuti tikukrasa pamene paja pamene wapezeka zototi anthu kuwatenga kuthamanga nawo ku chipatala chapafupi chomweno chinali chani, chipatala cha Dedza District Hospital, chipatala cha boma cha Dedza. Kufika kumene kuja wapatsa ndekuti timathandizo toyambirirato tima first aid ndi zina zoterozo kuti mwina makeno apange control zonse kuona mmene alilala bwana. Ayi kunoko siyugwira yayi awapata kupatsani mathandizo oti nomungathe kuyendera timankhwala timene tikupatsani mphamvu choka pano kukafika ndekuti ku Lilongwe mupite ku chipatala chachikulu cha Kamuzu Central Hospital ku Lilongwe ndi kumeneko kumene mwina makaka kuthandizeni bwinobwino. Kunoku ayi tisanamizanepo pano chipatala chino nchaboma ndi mudziwa kale muyenera mupite chipatala chachikulu basi mmene anyamuka ndithu kupita nawo ndekuti ku chipatala chachikulu cha boma Kamuzu Central Hospital tikunena pano ali kuti ali kumeneko kulandira mathandizo awo ndithu. We should say thank you Lord, tinene kuti nozikomo kwambiri Mulungu chifukwa chonena kuti iwowa sizoti aluza moyo, iwowa sizoti kuvulala kuti mpaka na mwina make very very critical mpaka kuti kapena ali mukoma. Ayi ndithu akwanitsa ndithu kutani kupulumuka pa ngozi imeneyi. Driver wawonso chimodzimodzi uyonso wasiyentaso palibe china chonse chomwe tamva kunena kuti kapena ena ake mmenemo avulala kuti mpaka kumwalira. Ayi zimenezo sizinachitike, tiziyamika chifukwa chonena kuti ngozi ngati zimene zena amapezeka kumaluzana zomoyo pamene paja zosakhala bwino ndekuti tikamazilandira chonse akuti aluza moyo, akuti aluza moyo, koma ayi ndithu pamenepo palibe amene waluzapo moyo, zomwe ndi zinthu zabwino, zinthu zopatsa chidwi, tiyamike. Tinenetu chonchi apa awawa ngozi sinangochitika iyayi, iyi sinali accident yonena kuti basi no akuti iyayi iyo ndepanebe uchitira mwina basi zimangwenena uchitika choncho. Ayi izizi zachidziwikire ena ake sanatsatire malamulo apansewu. It's either ni mbali ya Chimunthu amene iyo Bandayi Henry Chimunthu Banda mbali yake kuti drive wake kapena amayenda zake kapena apo ndi mbali ya wasiyenta yonso mmadzoso amasiyentaso pena pake mene mmawaziraso ufuna kupangana address iniyo ma driver amasiyenta usangoti siyenta yokhayo koma nonse ndithu amene mmayendetsa ti mataxi ino ma minibus driver nonse mene mmawazira ayi zimapezeka zoti ndi zinthu ngati zimenezi mwaluza nazo control. Nthawi zina zaketi muzionaso even nthawi madzulo kumakhala kuli mdima, simungakhale ndekuti ndi full picture ya zomwe zikuchitika uko zomwe zikubwera uko, koma ndekuti kumangothamanga kuli mdima ndikale nyali zonso ndekuti mwazikaso ma beam light aja kuwayika pa full chani. Ayi inu K53 imakamba zonena kuti even ngakhale kuli mdima osati ndekuti kumangoyatsa magetsi mpaka uko light full light anzanu aja mmapha m'maso zimenezizi muthamanga light iso mwayikaso pa full anzanu aja ndekuti kumati akamaona kusogolo kuja kumasomo ndekuti mpaka kumabwera ledi umaona lichidika chiledi chiolenje m'masomo apanga bwanji naongolera bwanji galimoto. Zinthu ngati zimenezo zonsezi zimapezeka zoti zapanga contribute, and in this case I believe something like that might have happened. Wina wake ndithu sanaende bwino pamene popo, sanaendepo bwino fazani uyu ngati wayenda bwino uyenda bwino
mupewa kaya nonse muyenda bwino mumapezeko zoti mwapewa. Koma ngati wina wake sakuyendapo bwino pamenepo oloyo uyende bwino wina sakuyenda bwino apezeko zonotoja akafikira mwa iwe pwa zinthu ngati zimenezi kumachitika. Tiyeni tiyendetse magalimotowa ngati zinthu zomweno zidapangidwa ndipo ngati tili nkuthekera kuti tinazigula kuti zitithandizire kuti tikhale moyo wabwino, osati zitithandizire kuti tipite kumandatu mwachangu. Fabaliru zinazi zimapezeka choncho mayendedwe ngati amenewo zonkotithandizire kuti tipite kumanda kuja mwachangu kumakhanga kuti mwaukhuta moyo ngati mukuyenda mosasamala. So I believe that something might have happened like that. Sitinapeza information ina iliyonse koma tikungoona kuti ngozi zimangochitika. Pamakhala ndithu wina wake wapanga mesapo ndi malamulo apansewu. Tipange adresi anyamata amasiyenta komanso inu nonse amene ndekuti mukumayenda pansewu. Guys, tiyeni titsatireni malamulo watu angatithandize kuti pamene pajapa tikhalepo bwinobwino mpaka na tikapezeka kuti tachokapo kafika m'mabanja mwathu bwinobwino. Tikapandotsatira malamulo amene achisizo ndi achilango ngongokuteteza. Malamulo apansewu okha ndi okuteteza iweyo osatinso kuti amene aja choyambirira nkuteteza iwe mwini. Muona? Koma mumapezeka kuti mukuyenda mothamanga ndi some of you mwanyamulanso ndekuti anthu. Ine I remember tinazapita ndekuti kuchoda komwe ndekuti ndikuchera mati kuchola ena mati kuchira dzulu koma ndinapita kuchoda kumeneko timakapanga kakosi kena kaya kokhudzana ndi za poultry production timapita kukapanga zokhudzana ndi nkhuku, kuweta nkhuku za white zija ma broilers, ma layers. Tinapezeka zonena kuti timabwera ndekuti chakumadzi timabwera ndi mdima, tinakwera galimoto ina yake kamayendesa ndi kamwana. Koma akuluakulu mmene kamawaziramo zoti kuli mdima kuthamangatu kumachita kuti komano mfana amene iyi mmene akuthamangira chonchemo mwati pano sitipita chipere pano mwati iyayi sakuyenda bwino. Koma zomwe zinandipanga chinandipatsa chidwi kwambiri fanzi yomwe ndinali nayo mmenemo yomweyo kuti imene ndinali mazidalaso ngati awo amene ndinali nawo ndimachoka nawo kuchoda ndikunenako akuluakulu. Koma ndekuti kumampatsa moto mwana uja koma mfana iweyo nde ukuwaza bwino apa ndetifika mulilongwezapo mpanoto basi nafe timachoka kasungu ndekuti tikafikanso mwachangu. Akuluakulu mwachangu uyu mukhoza kukafikadi mwachangu koma muli mbokosi. Koma ndinatodabwa nde enaso pena mapasenja afe timayida kuyipatsanso moto driver ipondeni ashoferi wapashoda tatiyeni nde muyiponde osati masewera. Tiyeni tidziyankhulaso ngati mapasenja ngati nthawi zina zake mwina madriver sakuyenda bwino zingazapezeka zonoti zatithandizaso kuti tipewe ngozi zina ndi zina. Tichite moteromo inutu Henry Chimunthu Banda tikufunirani zabwino zonse kuchira mwansanga komanso ndekuti onse amene mwapangidwa affected kapena mwina traumatic mwina zakusokonezani zingozi ngati zimene zifaina madriver jakugani driver wasiyenta zimatha kusokoneza munthu. Tikufunirani ndekuti clarity muzitolere bwinobwino mupitirirenso ndekuti kugwira ntchito mozipereka kusamala mabanja anu. Uthenga ndi umene wakuluakulu tikazimadzachitika sidzakhale zonena kuti iyayi sadanene. Ngati muli magalimoto samalani chonde moyo wotu umasunga wekha palibe amene amakusungira ndithudi akuti.